Mliḥ, mliḥ. Ulac acu yuɛren am win ara yeǧǧen arraw-is. Anɛam. Ara yeǧǧen lwaldin-is. Yenna-ak اللي يسمح في ولادو يقدر يسمح في بلادو. Teẓriḍ? Win ara isemḥen deg warraw-is, yezmer ad isemmeḥ ula deg tmurt-is. Afrux ad d-iṭṭef abẓiẓ, neɣ ajermeḍ, neɣ akka, ad t-id-yawi i mmi-s. Kečč mi ur d-tawiḍ ara nneɛma i warraw-ik. Nekkni ar iḍ-a ad d-nečč deg uxxam n tmeɣra, ad d-nawi ɣas akken. Ad teɛreḍ-it kan temɣart-nni. Neɣ d yelli, ufiɣ-tt deg uxxam, fkiɣ-as akka azeɣbub n weksum, qqleɣ-d deg tmeɣra. Mbeɛd tessa akka seksu d taga, tilifuni i weltma-s ɣer Lpari. Tenna-yas: "Acu tettettem?" Tenna-yas: "Aql-aɣ ntett seksu d taga." Tenna-yas: "Baba meskin anda d-yečča ad d-yawi lḥeqq-is." Tenna-yas: "Jmaɛ n wanda d-yečča ad d-yawi azeɣbub-nni n weksum axxam." Mi tagi d lemḥibba, d lɛezza, d idammen-ik, d timiṭ-ik, d tamurt-ik, d l'entourage n dagla-k. Ur ttsemmiḥ ara deg-s. D tidet. Akka, akka i yella lḥal. Tameqbert-nneɣ d lɛali-tt. Même yemmut yiwen ur yettweḥḥic ara. Deg yixxamen-is, yettwali-d arraw-is, yettwali-d tamurt-is. Tagi aql-aɣ deg tmeqbert, yeɛni lmumnin ad naweḍ akk ar da. Yella yiwen umeslay s teqbaylit, qqaren-ak: "Jmaɛ n win yesɛan ṛṛuḥ, yiwen wass ad iṛuḥ. Jmaɛ n win iɛerḍen lqut, yiwen wass ad iɛreḍ lmut." Ddunit d taɣezzfant, ur tt-ittqaḍaɛ ḥedd. Leɛmer n lɛebd d abesṭuḥ. Meqqar ay aseɛdi-k ay afɛal lxir, ay aseɛdi-k ay azedgan, ay umɛin, ay ucbiḥ, ay urbiḥ. Umbeɛd ddunit am utelli, atelli, ad tettqadameḍ, netta ad ireggel, ad d-teqqleḍ ar deffir, akken d-tettqarrab, ad tḥebseḍ, netta ad iḥbes. Ur tt-id-tettaṭṭafeḍ, yerna yeqreb fell-ak. Qeddamek u bɛid ɛlik. Win ara voyagin, yiwen ad immet deg 30 sna, wa deg 40, wa deg 50, wa deg 70, wa ḥaca d terminus. Akka, akka. Umbeɛd tamɛict n liser kan i d lɛali. Ma tettaḍsaḍ, ma tḥekkuḍ, ma tettwanaseḍ, ma tettseddiqeḍ, ma tfehmeḍ, ma teddiḍ d medden, d tina merra i d tudert lɛali. Ṣaḥ, qqaren daɣen-nni, ma teččiḍ lḥaǧa, terba. Terba. Anɛam. Ma tefkiḍ akka tseddqeḍ, tnuda, ad slen medden belli d ssaxi, tseddiqeḍ. Ma tjemɛeḍ-tt, ad truḥ deg ṭṭlaba, ad truḥ deg čaqlala, ad truḥ deg ccruɛat. Qqaren daɣen-nni, win i ttseddiqen d Ṛebbi sebḥanu, ini-as Ṛebbi d win akk ay axir. Tessefraḥeḍ medden akken d-issefraḥ Ṛebbi. Win ibɣan ad yefk, ilaq ur yesɛi ara, ini-as Ṛebbi ay axir, d nekk ara tt-ifrun. Ma d win isɛan, iggumma ad yefk, d lbaxil, lmut axir. Ṣṣwur-agi waqila. Ha? Atan les tomates cerises, cuf, cuf, Allah ibarek, Allah ibarek. Dda Lḥusin d afellaḥ, d abelheddar, Allah ibarek, Allah. D ucbiḥ, d urbiḥ. Lɣebra tneqca, wagi ixeddem d ifelfel, ṭumaṭic, d aqlaɛ i tneqlaɛ. Allah ibarek. D acu tezdiḍ tura daya, Dda Lḥusin? Nak, wagi d lebṣel, ad s-nernu la salade azekka, wagi daɛni ttprépariɣ-t d ifelfel. Ifelfel aḥlawan, aqerḥan, nnamus. Allah ibarek. Daynu ikessar d llubyan. Ma sha Allah. Dagi d llubyan, a sidi, dagi-ni, daɛni, kukamara d taxsayt. D wayi d amettɛic, a Dda Lḥusin. Dagi ur d-ikeččem ara uḥelkuc, neɣ lǧen, neɣ yir tiṭ. Ɣas ad teǧǧeḍ lṭufan deg uxxam, parce que lṭufan ur ilaq ara ad teǧǧeḍ weḥd-s. Alors, ma yella teǧǧiḍ weḥd-s, ilaq ad tesɛuḍ taseṭṭa n ddwa-s. Lǧen, les crises d'épilepsie, ur yettɛawaj uqemmuc-is, ur yettɛawaj. Ugermi, ah? Awermi-agi-nni, deg-s lḥikma, ilusennan-agi, daɛni, cuf, ça pique mliḥ. Mais ma d nekki, ad tt-nerreḍ akka normal. D acu tura winna? D asennan akka daɛni spécial i yir tiṭ. Ṣafi, ur ixebbec ara tura. Ur ixebbec ara. Subḥan Allah. Ṭɛemt, c'est la première fois deg lḥayat-iw. Wagi d iferr-is, xeddmen-t i tazart, akken ad tettneɛniɛ, xeddmen-t i ccerba, xeddmen-t i la provençale, i lqut akka, lḥut akkit. Mačči d win i neqqar nekkni rrend, neɣ xaṭi? Rrend, voilà. Aywa, amek i s-teqqarem kunwi? Rrend, rrend s taɛrabt. S taɛrabt, ih. S teqbaylit, tasselt. Tasselt. Lhar, c'est la première fois i s-sliɣ daɣen. S trumit, c'est laurier. Ak yeɛfu Rebbi. Qqaren-as c'est des condiments aromatisés. Allah ibarek. D tiḥcicin i d-ittaken ṛṛuḥ i ccerba. Ntett-it lɛali, tessibnin mliḥ. Lɛali. Tessibnin. Acḥal les sortes i yellan deg lḥut? Acḥal les sortes i yellan deg uksum. Acḥal les sortes i yellan deg leḥcawec. Lexliqa n Rebbi. Lkermb kan acḥal les choux i yellan. Akka, lbaṭaṭa, ad tafeḍ tazeggaɣt, tamellalt, illa le chou vert, illa le chou-fleur, illa le chou Bruxelles, illa, qqaren-as c'est le chouchou de la santé. D lɛali-t même i tezmert n yiwen. D ṣṣeḥ. Illa lmudel-nni mi qqaren, isem brocoli, am chou-fleur d awraɣ, d azegzaw. D azegzaw. Amar. Yenna-k c'est le meilleur, yenna-k même i le cancer. Teẓriḍ, Allah ibarek, efk-d Rebbi kul lxir. Anɛam. Bien sûr, nekkni kan i yeṭṭalamen, i yettziden, i ineqsen. D tin i qqaren yakan, ur ttazzal, ur stehzay. Anɛam. Ddu kan akken ddan waman, ula d Rebbi ad k-isetḥi. Anɛam. Ad k-iqader, qqaren-ak lmumen ɛlihi ddebber. Lmumen d Rebbi i yettḍebbiren fell-as. Akka. Qqaren daɛni, ma yebɣa Rebbi ad d-ifk, issen axxam. Akka, akka i s-yenna yiwen ɣur-neɣ, yenna-as issen l'adresse, ma yebɣa ad d-ifk, issen l'adresse. Acuɣer? Parce que tella l'exemple. Dderya, d Rebbi i tt-id-ittaken. Anɛam. Lmut, d Rebbi i ineqqen. Tazmert, d Rebbi i tt-id-ittaken. Meqqar eǧǧ tamsalt i netta. Ẓriɣ. Qqaren-ak lxir daɛni iṭṭafar timira, ur iṭṭafar ara timura. Timira-agi d tamart. Tamart, tamart s xilla, s timira. Amek i t-yessnen? Yenna-ak lxir iṭṭafar timira, ur iṭṭafar ara timura. L'Australie tzemreḍ ad tafeḍ aẓawali, mais dagi tzemreḍ ad tafeḍ amerkanti. Akka, akka. Acuɣer ma ad d-yili lṭufan, qqaren-as, ad ig Rebbi yewwi-d sseɛd deg twenza-s. Anɛam. Ad d-yawi lxir yid-s. Ad d-iffeɣ d apilote, d ṭṭbib, d apromoteur, d général, d wihin. Lfamilya merra ad tt-yawi. Qqaren-ak, ad ig Rebbi yewwi-d sseɛd deg twenza-s. Anɛam. Taqcict asmi ara tbeddel imawlan, ad tezweǧ, qqaren-as ad s-iqwem Rebbi sseɛd-is. Anɛam, akka. Ad d-teɣli deg yergazen am kam nekni, d axxam n lxir, d axxam n warrac, d axxam n leɛnaya, d axxam n ddin, d axxam n lɛafya, ad tɛic yeɛni en sécurité. Akka. Win i k-iḥubben daɣen, d aḍeggal-ik neɣ d baba-k neɣ d win i k-ifka lḥal, ad k-yini ruḥ a mmi ad ig Rebbi tɛaceḍ deg sser. Anɛam. Akka, ma tesɛiḍ sser d winna merra i d cci. D winna, kullec ad t-id-teqḍuḍ s-yes. Voilà. Ad ldin s wura fell-ak. Acuɣer i qqaren yakan imusnawen, ini-ak win issnen axir wala win isɛan. Ma tesɛiḍ axir le savoir, am Si Muḥ Umḥend. Akka. Am Mulud Mɛemmri, am Maɛtub, am At Mengellat, am Crif Xeddam. Anɛam. Ur ttmettaten ara akk. Ɣas ur sɛan ara idrimen. Wallah, umbeɛd nekkni daɛni, s abesṭaḥ-agi akk s imesdurar, neqqar d agujil ula s tamart. C'est-à-dire, ɣas tesɛiḍ, ɣas tessneḍ, ɣas tfehmeḍ. Mais ma yella ulac menhu d wara tebḍuḍ taɛkemt, ur bnin wayra. Ilaq ad ilin yergazen. Akka. Akka, efk-itt-id, ad k-tt-id-rreɣ. Ih, mačči d Ilaq ad tiliḍ lemɛamla. Ilaq ad k-ḥwaǧen medden. Ini-ak le plus pauvre merra deg ddunit, d win ur ttaḥwaǧen ara medden. Akka. Ah? D tidet. Mais ma yella ttaḥwaǧen-k, wakin efk-iyi-d amrar, wakin iẓewwer-iyi, wakin efk-iyi-d taktubt-nni, wa akka. Wa s wa. Wa s wa. Akka. Acuɣer ɛzizet tfunast? Tafunast, acciwen-is zik-nni xedmen-t i ccemma. Aglim-is xedmen-t i tbarda. Tassemt, ama d aksum-is, ama d tassemt-is, ama kullec yettweččay. Yettweččay. D ayefki, d iɣi, d ikil, kullec, ulac akk jetable-agi. Ula d tarfa ḥaca-k, ttɛeddin, sellɣen deg-s, ttɛeddin timerɣa, qqaren timerɣa. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Allah ibarek, tɛawneḍ-iyi-d s wawal-agi, ad d-iḥyu Rebbi deg ccan-ik, ncallah. D awal lɛali. Ncallah. Qqaren-ak mi ara heddren akka imusnawen, tettili tudert. Akka. Tettili lḥayat. Mačči yiwen ad imag d lmeṣnuɛ kan din wayeḍ, mbeɛd ad tt-ɛerqen akk. Voilà, netta nettbeddil tiẓudiya, akka, nettbeddil tamusni. Nettleddim lehdur. Mbeɛd qqaren-ak win iheddren d win ur nessin, am win irefden adrar neɣ sin. Ẓẓay, ẓẓay. I wacu-t? D tidet, d tidet. Neɣ yeɛni ɣef tfunast ar wakken i tparṭaji lxir-is. Lxir merra i d-tefka, tefka-t-id i lumma-s. Akka. Acuɣer ur ferrḥen ara medden s teɣyult? Asmi ara d-tarew d mmi-s kan i yesṭeḍ. Amer ad tqerbeḍ ad k-id-wwin. Akka. Win yekkren ar wayeḍ ad k-yini kečč leɛmer-ik kan. M bab-is kan. Am teɣyult, d mmi-s kan i yesṭeḍen, ulac un étranger. Ur yettaǧǧa ara ad iṭṭeḥ d. Voilà, xaṭi. Alors, lɛebd akka nekkni akk kada, nferreq tamusni-nneɣ, nferreq lhedra-nneɣ. A sidi, nefɛen akk lɣaci, wa d ifreḥ, wa d ittru, wa d innuɣna, wa kada. Iles daɣen d tasarut n tmussni. Win ur nesteqsay ara, winna ur d-nettmeslay ara, ur yettissin ara. Bien sûr. Yenna-ak yiwen philosophe akkenni n tmurt n la Grèce n zik-nni, ur cfiɣ ma d Platon neɣ Socrate neɣ isem-is. Yusa-d ɣur-s yiwen, izewweq-d akk iman-is, ireyyes-d, rriḥa, amcaṭ, a sidi, Allah, Allah. Iwet-d ɣur-s, yettḥerrik akk, yettbelɛeẓẓay akk dinna zdat-s. Yenna-yas umusnaw-agi, yenna-yas: "Siwel-d bac ad k-ẓreɣ. Siwel-d bac ad k-ẓreɣ." S lhedra ara yettwassen umdan. S lhedra ad tɛeqleḍ ma d lfares, ma d lqari, ma d lfahem, ma d mmi-s n tfamilt, ma yella. Uma win issusmen ur tɛelmeḍ, ur tɛelmeḍ amek. Ula amek. Seg zik yakan heddren akka. Ini-ak tamda ma tessusem, ur tteddun ara waman-is. Helken. D tidet. D tidet. Aqjun ma yella izxuxem daɛni, isett. Ma irekkec ur ttagad ara. Akka yella lḥal. Ula d lehlak. Akka. Ini-ak lehlak, ini-ak am uqjun. Ma tuggadeḍ-t ad k-yečč. Ma ur tuggadeḍ ara ad iqqel. Ula d lehlak, ini-as kan fell-ak nettkel Rebbi. Ad aɣ-d-ifk Rebbi ccfa, ad aɣ-d-ifk Rebbi ccafuɛa, ad aɣ-d-ifk Rebbi lmqila, ad aɣ-iṣṣer Rebbi ḥaca ṣṣra wakal. Ma yella d lehlak ameqqran ad iqqel, ad k-isetḥi. Anɛam. Anɛam, akka yella lḥal. Aql-aɣ gar ifassen n Rebbi. Anɛam. Aql-aɣ gar leɛnaya n Sidi Rebbi subḥanu. Ad k-d-fkeɣ yiwet n nnaṣayeḥ, aṭas ur tt-nessin ara. Win yeɛni i yessnen abrid n Rebbi d win itweḥḥiden. D tidet. D aweḥḥed. D tidet. D acu d aweḥḥed-agi? Ṭil tura, ad k-d-fkeɣ un exemple, lbaz. Ziɣ-nni alli qrib ur isekked ara. Cuf. Alli qrib ur isekked ara. Bac ad d-iwali tayaziḍt ar uxxam-agi, neɣ azrem, neɣ afrux, neɣ kada, ilaq ad yali à 2-3 kilomètres ar igenni. Ad d-iddewwir. Ad deg-s i d-kksen azumi-agi, ttzumiyen akka s la caméra. Ad d-issiqreb. Ad t-id-iwali kan, ad d-ipiki, ad t-yawi. Subḥan Allah. Ma yella deg lqaɛa i yella, ur ittwali wayra. Teẓriḍ? Afekrun yesɛa iɣes. Meɛna ur yettazzal ara. Amer mačči d iɣes-nni ad t-fakken wuccanen. Subḥan Allah. Tinna d leɛnaya n Rebbi subḥanu. Qqaren-ak daɣen-nni, ẓriɣ amek i s-teqqarem, kunwi qqaren-as aɣyul n yiḍ. Ẓriɣ ma la teqqarem, Zeɣnennay. Aywa, winna. Chauve-souris. Amek i s-teqqarem kunwi? Azeɣnennay. Azeɣnennay. Inna-yak netta ur isekked ara. Mais jamais ad iɛreq, ad iɣleḍ deg ubrid akka mi ara yettferfir. S wacu? S imeẓẓuɣen-is. Inna-yak ad itteddu, ad ittṣeffir neɣ acu, mbeɛd mi ara d-yuɣal ṣṣut-nni, ad iɛlem belli iqreb umkan, lḥiṭ neɣ lḥaǧat di jjinin. Inna-yak umbeɛd, inna-yak asmi d-ufan lɛefsa-yi, ɣur-s i d-kupyin radar. Xedmen tura radar. Radar ad iceyyeɛ le signal, umbeɛd ad qisen acḥal bac iwweḍ d iqqel, ad ɛelmen ma yeqreb umkan neɣ yebɛed. Tura yeɛni qeḍrent Allah lɛaḍim, d ṣṣeḥ. Tiɣirdemt akaruru, scorpion, ur tesɛi ara akk allen. Subḥan Allah. Ur tesɛi ara akk ya. Ẓriɣ. Ddem-itt-id akka tura, ur tettwaliḍ ara akk tiṭ. Ẓriɣ. Meɛna tetteddu, tettkupli, tessefrurux, tettɛic. S lqedra Rebbi. Llan yefrax-nni lebḥer, icebḥanen-nni. Ad ikcem ar waman, ad d-yawi aḥutiw, yan ur yettazeg ara. C'est-à-dire ur yettazeg ara. Azrem, ur yesɛi iqejjaren, ur yesɛi afriwen. Ɛeddi qaḍɛit. Akka, qqaren zik, azrem iteddu f uɛebbuḍ-is. Alors ilaq ad neǧǧ kan tamsalt i Rebbi subḥanahu. Anɛam, ixeddem ccɣel-is. Qqaren nessexḍer tiḥerci, qqaren-ak la ḥila maɛa Allah. D tidet. Ulac rraḥa daɣ deg ddunit, lɛali kan lemwansa, tiẓudiyya, ad nettemwanas akka, ad nemḥubb, ad nettemɛuzzu, ad neddakkal. Umbeɛd, tin i qqaren akken s teqbaylit, deɛɛun akka s lxir, ɣ-iǧɛel Rebbi am yitran ittcebbiḥen igenwan. Ncallah. Ɣ-iǧɛel Rebbi am ijeǧǧigen ittcebbiḥen igran. Amin, ncallah. Ɣ-iǧɛel Rebbi am yizem ar zdat d ṣṣifa, ar deffir d lhiba. Amin, amin, ncallah. Am tagi d-tenniḍ akka d aɛezgelli, ad ig Rebbi am tɛeqqayt n ččina. Ccbaḥa, rrbaḥa. Ccbaḥa, s daxel d nneɛma. Win yebɣan ad iḥfeḍ tella tudert. Tella, tella. Mbeɛd tin akken tura i tmangella, tini-as anef-iyi kan, anef-iyi kan, lecɣal akk beddlen amkan. Tura aṭas n leḥwayeǧ i ibeddlen. D tidet. Akka? D tidet. Zik-nni, ad tɛeddiḍ akka f leḥwari, wala bud s wedɣaɣ i txedmeḍ, s lqermud, yetteffeɣ-d ṣṣut. Ma s-ddzen lqahwa, ad s-tesleḍ, ttcewwiqen. Ma ssenduyen iɣi, ttcewwiqen. Ttcewwiqen. Ma tettṛebbi tmeṭṭut lṭufan, tettcewwiq. Ma tselleɣ-d axxam, tettcewwiq. Ma tettruccu-d axxam s tumlilt, tettcewwiq. Alors, imɣaren daɛni ad ixeddem akka deg tebḥirt, ad ileqqeḍ agric neɣ ad s-tesleḍ ittcewwiq. Tidet. Ma yettcewwiq akkenni, ɣas ad d-truḥ tmeṭṭut ad tekkes takermust, neɣ ad d-tagem, neɣ ad tekkes lexrayef, neɣ ur tettagad ara, yella wergaz dinna. Tidet. Yella umɣar n ṭṭmana, amɣar n lqima. Tfehmeḍ? Ad tqeddem ur tettagad ara. C'est-à-dire, llant akkit merra lewṣayef, nnehwat issefraḥen. Akka. Zik tura lmuj tesleḍ i tmeṭṭut tettcewwiq. Ad nernu d awal-agi daɛni, xaṭer d ayen i d-ufiɣ nekk deg taddart-agi-nni, tura naweḍ ar taddart-agi n Wewrir. Ad d-tekkreḍ akka ṣṣbeḥ, ad d-tafeḍ yiwen isuffeɣ-d izgaren, tafunast, iruḥ ad d-yawi isɣaren, iruḥ ad d-iqḍeɛ aslen, iruḥ ad d-yawi lexrif, iruḥ ad d-yawi takermust, aweɣ besmellah, lxalat ttagment deg lɛinṣer, deg tliwa, Allah isahel, ad ibqi Rebbi sser, ɛedda ad tɛerḍeḍ. C'est-à-dire akken i d-iǧǧa Rebbi ddunit i tt-id-nufa. Tura ulac-itt akk tinna. Ulac. Tura ad d-tmagreḍ medden, amer as-tefkeḍ amikru-agi neɣ l'appareil-agi d-teṭṭfeḍ akka, ad s-tiniḍ anida akka, akken ad d-fliksiɣ. I kečči, ad d-awiɣ les analyses. I kečči, ad d-xedmeɣ le bilan. I kečči, ad xellṣeɣ trisiti. I kečči, ad d-kkseɣ leplaṭer rẓeɣ. Lḥaṣun, d la faillite merra. Wallah ar akka, wallah ar akka. D ayen ur nessefraḥ ara. Dommage lukan tura ttawil-ayi yella zik-nni. Illan zik imusnawen imɣaren akk i t-isɛan, lukan enregistré yiwen, mmuten akk, ruḥen akk akken kan. Yenna-yak amɣar ameqqran, imi ara yemmet, yenna-yak d la bibliothèque i iruḥen. Lxaṭer amɣar ameqqran yewwi-d ttejriba n ddunit. Ad ɛlin umeslay, uqbel ad tsuɣ, xaṭer l'âge-agi neɣ tura qrib 70 sna, Allah ibarek. Aqerruy-nneɣ kan i yefsus. Allah ibarek. Nessexḍar les blagues, taḍsa, nefraḥ, yerna nettmagar akka d lmumnin, nettaɣal-aɣ-d ṛṛuḥ. Akka, même ddin, ddin. Ddin, amar ak-d-iniɣ, ibeddel iberdan. Llan kra xedmen-as kra les options, umbeɛd swaɣen-t. Ad ak-d-iniɣ taddart-nneɣ, dagi deg udewwar-agi-nneɣ, deg taddart-nneɣ, asmi i yella ddin n ṣṣeḥ, lɣaci ur heddren ara akk fell-as. Nehar akka? Ur heddren ara. Nekki ḥeḍreɣ deg lejmaɛ, deg wass n lǧemɛa, ad nejmeɛ, ad d-neggal leqbel. Aḥeqq lǧameɛ-agi, aḥeqq lǧameɛ-agi-nni, ma sliɣ yiwen isebbel-d, ma sebbleɣ. Ma ččiɣ remṭan, ma ẓriɣ yiwen ičča remṭan. Ad d-ndewwer merra i taddart. Ma leqḍeɣ azemmur, ḥaca ma serrḥen. Ma ddmeɣ tabexsist, ḥaca serrḥen. Akka? C'est-à-dire, lxeṭṭiyya, i s-qqaren akka lxeṭṭiyya. Mbeɛd lweɛda n lǧameɛ, neɣ ṭṭemɛemert, ad ttbinen-d akk yiṣurdiyen. Ɛeddi qerreb-it. Nettaggad. Teẓriḍ? Tella lhiba, tella lqima, tella tudert, yella leqder. Tura, umbeɛd tameṭṭut, ad k-tini amer ur uggadeɣ ara ddnub n uxxam-agi, ur sɛuɣ ara dderya, ad wezzɛeɣ leqseḍ n zzit. Sefqɛen-tt. Amɣar daɣen, neɣ walbeɛḍ, ad k-ini amer ur uggadeɣ leɛnaya n taddart, ad xedmeɣ aya d waya. Ama deg lǧameɛ, ama deg udrar, nettaggad ccambiḍ, nettaggad aǧadarmi, nettaggad amɣar n taddart, nettaggad amɣar, nettaggad tamɣart, tura ulac akk lxuf. Zik, mi ara tserrḥeḍ i dderya-k ɣer berra, d laman, lmujtamaɛ-nni ad t-id-irebbi. Ṣaḥit. Ɣas ur tt-trebbaḍ ara kečč deg uxxam, ad tt-id-trebbiḍ taddart. D lmeɛna. Tura wala, mi akken tebɣuḍ trebbiḍ keččini, ad iffeɣ berra ad ittwiɣ. Allah d awal. Taɛint-agi, tagi qqaren-as les prunes s trumit. Les prunes citron. Ama ara tt-zzenzeɣ, teqqar-iyi-d acḥal n ttjara i tesɛiḍ. Akka, deg yiwet, Allah ibarek, deg yiwet. Mkul taseṭṭa akka, tetteččar-d akaju. Allah ibarek. Ula deg yesɣaren tetteffeɣ-d. Tekkat lbaraka. D lɛaǧeb, Allah ibarek, tameṭṭut-iw tenna-k ur ttɛawad ara, ur qqar ara yiwet i yellan, ma ulac ad taɣ tiṭ. Ssneɣ. Ɛeddan 10 medden, wa yesɛa 200 ikumya. Les Volvo, les MAN, les Shacman. Nasi deg Leqṣer yesɛa 200 les cars. Ur ugaden ara kem yiwet tɛinet. Dderya, neɣ ma tzemreḍ kan, yeɛni ayen tzemreḍ iqwem, ama 5, ama 10, ama 20. Zmer-asen kan, ama s tmezduɣt, ama s cci, ama s lmakla, ama. Ma ur tezmireḍ ara, lqella n dderya ay axir. Xaṭer qqaren-ak terreẓ tseṭṭa ay turew. Ula d ttejra, tettruẓ am ara tarew bezzaf. Umbeɛd nekkni s Leqbayel neqqar-ak, arew-d ara tṛebbiḍ. Arew-d ayen ara tṛebbiḍ, zreɛ ara tessusiḍ. C'est-à-dire mačči arew-d kan neɣ zreɛ kan. Ma yella ad tḍefreḍ. Umbeɛd qqaren-ak yir dderya, nnger axir. Ma yella d yir zzwaǧ, jbur axir. Akken la dderya. Tḥesbeḍ akka deg dderya lɛali, tin iqqaren akkenni, lḥeyyit iǧǧa-d lmeyyet. Lmeyyet iǧǧa-d lḥeyyet. Llan lɛibad ur swan ara duru, sɛan dderya d les pilotes, sɛan dderya d ṭṭebbat, sɛan, d leɛǧeb i trefden. Ad tesɛuḍ dderya, ɣas ur tesɛiḍ ara leqder, ad iqqel s dderya-nni ad yali leqder-ik. Voilà. Ma yella d yir dderya, aɛudu billah, yeɛni, ad k-ḥecmen d isekṛaniyen neɣ i wacu. Tikli n tsekkurt. Lɛali win yettjerriben, win yettɣerriben, acuɣer i qqaren yakan, ruḥ ar Lezzayer tezher. Ffeɣ ar berra timɣureḍ, ḍleq afus-ik ḍfer-t, efk rebɛa di rabeɛ. C'est-à-dire, kul ɛam ad tettavansiyeḍ, ad tafeḍ lejdid. D tidet, d tidet. Voilà. Même leqder. Toujours iberraniyen i k-fken leqder. Parce que lluɣa-k ur tt-issin ḥedd. D tidet. Iberraniyen yettsemma d ajdid ar ɣur-sen. Mi nekk deg taddart-agi ssnen-iyi. Yerna deg taddart, amɛic n taddart, qqaren-as akken inefɛet, iqerḥet. D'un côté, ma yemmut yiwen, ad s-d-jemɛen. Ma ixuṣṣ yiwen, ad t-ṣṣren. Nutni ad t-imeṭṭlen, nutni ara iɛeẓẓren fell-as, nutni ara iceččen fell-as. Mi ma d lhedra n zzyada tella les critiques. D tidet, d tidet. La critique-agi tella. Tella. Deg la famille, tella lhedra. Yettzuxxu, yettburrup, yettblufi, yecɛel deg wallen-is, yir ssuq, yir lxuluq. Akka. Umbeɛd, ma tella les blagues-agi-nni, ad neqqel daɣen ar tidak isḍusayen. Inak yiwen idda akka d mmi-s, irkeb umɣar-nni, mmi-s iṭṭafar. Ɛeddan deg tejmaɛt, nnan-as: "Cuf kan amɣar irkeb, mmi-s meskin atan ifelleq, aɛǧab-ak a Rebbi, ilaq d aqcic ara irekben." Iɛedda, isla-yasen. Iɛedda umɣar-nni, ires-d, irkeb uqcic. Ɛeddan-d ɣef yiwet taddart, nnan-as: "Cuf kan amɣar meskin itteddu, aqcic irkeb." Nnan-as: "Tirga mxalfa, toujours meɛwiji." Isla-yas daɣen. Ṣṣeḥ wudem lǧil n tura. Ini-as, yeɛni rkeb i snin. Rekben i snin, ɛeddan f yiwet taddart, nnan-as: "Fellqen aɣyul-nni meskin." Meskin. Wa kan sɛa d wa, sɛa d wa. Ṛṛeḥma ur tt-sɛin. Ur sɛin la ccafaqa, la ṛṛeḥma, la walu. Aql ɛeddan-d ɣef yiwet lǧameɛ. Ini-as: "Yya ad ners i snin." Rsen daɣen, nnan-as: "Wigi d iɣyal neɣ d acu-ten?" Nnan-as: "Aɣyul itteddu, nutni ṭṭafaren. Au moins ad yerkeb yiwen deg-sen." Ihi tamurt-nneɣ tella lhedra. Akken txedmeḍ. Wamma deg lɣerba ur k-issin ḥedd. D tidet. Ur k-issin ḥedd. Deg zik yakan qqaren-ak adfel, ma yewwet deg yiḍ ssaɛa ad tt-iččar, ulac allen. Ma deg uzal ad iwet ass kamel ur tt-iččaččar ara. D tidet, baraka, baraka. Deg zik yakan qqaren-ak aɣ-imneɛ Rebbi deg nneɛma iḍfer-t wallen. Ma tsetteḍ lmecwi, wayeḍ ad d-iṭallay dihin. Ur ibelleɛ ara. D tidet. Ma d mmi-s n tfamilt i telliḍ. D tidet. Ilaq, qqaren-ak derreg wala ferreg. Ha? Jmeɛ-it neɣ ferq-it. Akka, akka. Voilà. Neɣ yiwen daɣen yesɛa tameṭṭut akka, tewwi-d apansyu yid-s, yeɛni tesɛa idrimen. Imawlan-is bxir, tesɛa ṭunubil, mi teččur akk d timusniwin. Atan truḥ ar Qsenṭina, atan truḥ ar Wehran, atan ar Lmerruk, atan ar Tunes, teɣra cwiya, amɣar-nni meskin yesɛa tiɣeṭṭen. I s-ini, anida akka tameṭṭut-nni, ccɣel kan d tɣeṭṭen-ik, nekki atan lqut illa, llebsa tella, axxam zeddig, tenna-yas ur ttḥewwis ara fell-i. Atan truḥ, ad tekker 4 ayyam, 5 ayyam ad d-teqqel, ad s-tesker lqut daɛni, atan truḥ daɛni. Ruḥ akken, ruḥ akkenni, akka d'un côté tenfeɛ, d'un côté ulac lmwansa. Yiwen ubrid texdem l'accident, temmut, ad yeɛfu Rebbi fell-as, ikcem-d, iqqel-d deg tyessawt, icehhed. Ini-as: "La ilaha illallah, Muḥemmed Rasulullah, ass-agi ɛelmeɣ anda ara truḥ." Ini-as: "Wamma deg wasmi ttawḍeɣ ad trebḥem, ur ɛlimeɣ anda tetteddu, neɣ ansa d-tekka." Jamais tcawer-iyi. Ma d tura imi temmut, ɛelmeɣ azekka d tameqbert ara tt-iččen. Yeɛfu Rebbi, yeɛfu waldi. Yeɛfu Rebbi. D ṣṣeḥ, d lɛali sɛa taḍsa, d lɛali lmwansa, d lɛali, Naɛam, naɛam. Allah ibarek. Azekk-nni ttɣiman ar lkanun, ttɣiman akka deg tjumaɛ, ttɣiman akka deg unnar, ttɣiman ddaw teslet, ddaw tebḥirt, ddaw tneqlet, deg ṭṭerḥa, tella lmwansa d tameqqrant. Naɛam. Même Rebbi sebḥanu akka i d-yenna. Ini-ak ad wen-d-fkeɣ taḍsa, nnecraḥa, lemwansa, tiẓudiyya, yerna deg lqella. D tidet. Ini-ak zemreɣ daɣ ad wen-d-fkeɣ lqella, yerna deg yella. D tagi i yella akka. Ya ṭumubil, ya lqut, ya llebsa, meɛna angoisse akk lɣaci. Ala meɛna d arbaɛ i d-nrebbeɛ. La machine à laver, la pompe, moteur, la pompe. Ddunit d tabesṭuḥt, lhemm-is d abesṭuḥ, iɣeblan-is d ibesṭaḥ. Tura d tin i qqaren akkenni, lebɣi-nneɣ d ameqqran, tazmert-nneɣ d tabesṭuḥt. S trumit qqaren-as grand genre, petit, moyen. Les moyens nneɣ d ibesṭaḥ. Akrabaḍ-nneɣ iwweḍ ara. Akka yella lḥal. Ula d win ittzuxxun. Ula d win ittzuxxun, mekruh, yeɛni win ittzuxxun. Wala win ittzuxxun, d acu d lmeɛna-s? D win ittḥeqqiren. C'est que netta yeɣra kečč xaṭi, netta ijerreb. D wayi d lmeɛna-s. Akka. Umbeɛd, ma yella tettzuxxuḍ, ilaq tzemreḍ iman-ik, bṣaḥtek. Qqaren-ak qqel d izem, teččiḍ-iyi. Akka. Ma d ṭṭbib tzuxxeḍ ɣas, ma d apiluṭ tzuxxeḍ ɣas, ma d général tzuxxeḍ ɣas. Imi yella ulac akk iya deg-k, meɛna tettzuxxuḍ. Tidet, la, akka, ur yerra ara fell-as zzux-nni. Win semman ta yiwet teḥcict, qqaren-as gerninuc. S trumit qqaren-as les cresson. Ih, akka. Iẓuran-is deg waman kan, c'est une plante flottante. Tfehmeḍ? Qqaren-as aha kan a gerninuc, iẓuran-ik deg umalus, kcem azal tettreɛriɛeḍ. Tettreɛriɛeḍ, waldik akka. Wala takrabaṭ-agi, takrabaṭ d aceṭṭiḍ, meẓẓiyet akk yal lqima-s. Meẓẓiyet yeɛni ssuma-s. Mi lqedder-is meqqer. Ama cɛad akka tḥebbeḍ akrabaṭ. Qqaren-as daɣen akka f yettzuxxun akka-ya. Lɛebd i yesɛan deg wallaɣ-is, yesɛan deg uqerruy-is, inna-yak am lḥila. Lḥila akka uxxam. Ma yella teččur, ad tewwet akka ur tettqerbub ara. Ma yella tefreɣ, ṣṣut. Aywa. Qqaren-ak daɣen tidert, teqqarem tidert, yirden-nneɣ n temẓin akka. Nna-yak tin iččuren, ad tafeḍ tessekna amzun tessetḥa. Tin iferɣen tettleɛliɛ, teṭṭucen. D lmeɛna ula kečč tettreḍ d amuntar-akka. Yiwet terbut tettili l'appétit, tettili lbenna, tettili tiẓudya. Akka, ih. Ma yella yiwen weḥd-s, yiwen weḥd-s ur yettsudd ara ula deg terbut, teqqar. Axaṭer aṭas i ɣ-iruḥen, aṭas daɣ i nufa. Ula d tura daɣen ad d-nini kan illa lxir. Akka, ih. Ad d-nini kan ḥemdullah. Akka, ih. Ula d tura tella ṭumubil, tella llebsa, illa lqut. Akka, ih. Umbeɛd, lɛebd daɣen, ma bɣiḍ ad tiẓid fell-ak ddunit, ilaq ad teṭṭalayeḍ lǧiha tayeffust. Ur ṭṭalay ara lǧiha taẓult. Ilaq ad teqqareḍ Allah ibarek, ad teqqareḍ besmellah, ad teqqareḍ ḥemdullah. Ma twalaḍ yiwen diri-t neɣ sers i wallen-ik, ad tɛeddi. Ur qqar ara d yir ddunit, d yir ssuq, d yir lxuluq, d yir taswiɛt, d yir tamurt. Xaṭi. Qqaren-as sfil i lxir ad tennaleḍ. Ad tennaleḍ, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Tagi, c'est contagieux. Alors, lɛebd lɛali isfillit toujours i tafat. Akka. Yenna-ak yiwen iwala akka uccen itɛebs-it ṭunubil, yiwen isfillit i lqwa, wayeḍ i ccer. Win n diri, yenna-ak bismillah rreḥman rraḥim, ba, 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 yettfuḥu akka, lḥaṣun, les réclamations, netta c'est normal, ad ixṣer. Yekker-d win nniḍen, yenna-as ur twalaḍ ara tuɣmas-is ar wakken iṣedder-d. Am ibawen. Ẓriɣ. Ini-as tuɣmas n wuccen. Yeɛjeb iṣedder-d. Neɣ tuɣmas n uqjun. Illa win yesɛan tuɣmas n uqjun, deg wayen yeɛni, tidet, le dentier, xaṭi-k d lexliqa n Rebbi. Ini-as ṭṭaleḍ kan ar uglim-is imi yelfa. Ur teṭṭaleḍ ara ar tuɣmas-is ar wakken iṣedder-d. Ihi ula d nekkni ilaq ad neṭṭalay ar leqwam, ar lmeɛna, ar ccbaḥa, ar wayen yessefraḥen, ula d Rebbi ad k-id-yessefreḥ. Rebbi ar d-necfa, ad d-neqqel akka deg tyessawt, a timɣarin-agi nesɛa akka, d yemma, d setti, d tameṭṭut ɛemmi, ar qqarent ɛeslama ula mi tɣeṭṭel. Ɛeslama a yessi, a rrbeḥ a yella rrbeḥ, ad kem-inṭeq Rebbi ar lxir. I wagi mi qqaren akken s trumit ur tezmireḍ ad tferḥeḍ gar imeɣban. Tu peux pas être heureux avec les malheureux. Tidet. Tzemreḍ ad tferḥeḍ gar lmumnin, gar lɛuqqal, gar lmalayek, gar warraw n tfamilt, gar widak iḥemden Rebbi. Ma d imejhal, qqaren-as amuṭin yettḥussu i waman rẓayit. Netta aman-nni d iḥlawanen, terẓ zi-s i yella lehlak. Lmeɛna yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ula kečč, Allah ibarek fik. D umɛin, d ucbiḥ, d amḍawaɛ. Wa Rebbi, yeɛni, lmumnin, ara k-nferreḥ s lɛibad yeɣran, ifehmen, itɛeqqlen, yettwarebban. Tigi merra d tudert. Tella daɣen yiwet temsalt, ayen n diri ay akter. Akter, ih. Acuɣer i k-qqaren lbaraka f leqlil? Tidet. Ẓriḍ acu d lmeɛna-s? Tidet. D ayen n diri i yeqwun. Tidet. Kcem tura lebḥer, mačči d les baleines i yeqwan, neɣ d les rougiers, neɣ d les merlons, neɣ d les dorades, neɣ d akka, i yeqwan d sardine. Tidet. Ad tkecmeḍ lkazirna, i yeqwan d lɛesker mebla legrad. Tidet. Wama les lieutenants, les colonels, les pilotes, ur qwin ara, rebɛa, xemsa, setta. Ccɛeb-nni d widak merra. Tidet. Iwacu mi qqaren lejdud, qqaren-as, takemmict n tzizwa xir ur tellaɛ yizan daɣen. Tella lehwa akka. Deg taddart ama deg dewwar, yiwen kan lmir ara yilin, yiwen lwali, yiwen chef dayra, yiwen umɛellem, wama d ccɛeb nniḍen, maṣwat merra d les plâtriers, d icifuren, d iɛessasen. Tuder d sbiṭar, mmekta-d yiwen umeslay yesɛa lmeɛna. Deg zik yakan deɛɛun, mi ara k-idɛu yiwen s lxir, ad k-yini ruḥ a mmi, ad k-imneɛ Rebbi deg icebḥanen d iberkanen. D acu d icebḥanen? D ifiremliyen, d ṭṭebbat, la tenue tacebḥant i ttlusen. Ma d iberkanen, ad k-imneɛ Rebbi deg les avocats. Akka. Kimi qqaren ad terɛeḍ neɣ ad tebreq. Zik-nni, ama ara zzenzen, neɣ ama ara ddaɣen, neɣ ama ara xedmen la dalle, neɣ ad qermden, neɣ ad xeḍben akka taqcict, neɣ akka, fukken, ad k-inin ṣṣeḥḥa u lehna. Tura ḥaca ṣṣeḥḥa d lehna i ulaḥed. Wama kullec illa. Illa lqut, tella llebsa, tella ṭumubilat, ma d ṣṣeḥḥa, qlil uxxam deg ulac ddwa. D lehna, qlil anda tella lehna. Atan ifuk, atan irreẓ, atan isreḍ, atan ibuci, atan deg ccek, atan yuza, atan yuza, atan. Mbeɛd qqaren daɣen lkamel i wa Rebbi. Anɛam. Ḥaca Rebbi i yellan d lkamel. Wama lɛebd akken yebɣu yili, yesɛa lexṣaṣ. Akka, atan d nekk i tettwaliḍ-d akka, atan nehhreɣ, ttedduɣ, heddreɣ, ttaḍsaɣ. Alḥemdulillah. Ad tenwuḍ bxir i yella. Si, meɛna yella daɣ, yella ci ixuṣṣen. Ad ḥebseɣ deg lxedma, deg ṣṣeḥra ttaɣeɣ 10 imelyan, ad ḥebseɣ deg lxedma f lǧal n lehlak. Ad xedmeɣ ɣer 10 ur sekkdeɣ ara. Ẓriɣ. Ala, tura d lkuṛaǧ kan, tefk Rebbi kan. Ad tefk Rebbi sser, ncallah. Ad k-yefk Rebbi tizmert, teɣzi n leɛmer, ncallah. Lmumen, d Rebbi i yettḍebbiren fell-as. D tidet. Akka, c'est-à-dire, tufiḍ mmi-s n leḥram yecbeḥ wudem-is, tufiḍ win ixeddɛen, win ittakren iffeɣ ɣer laxir, tufiḍ win iṣfan, neɣ win itɛeqqlen, neɣ win ittselliken, neɣ win isefraḥen, neɣ win inehhun, neɣ iḥṣel. Akka, d tafat kan. Limer Rebbi ad ɛic deg lɛafiya tameqqrant. D tidet. Ccɣel i qqaren akkenni, wagi d ddeɛwat les paysans. Ddeɛwat, yeɛni, imesdurar neɣ ifellaḥen. Akka. Qqaren-as ad s-yefk Rebbi, ad s-yefk i uɛeggun, ḥaca yewhem uḥric. Ini-ak ad s-fkeɣ i uɛeggun. Ad s-fkeɣ arrac, ad s-fkeɣ zzher, ad s-fkeɣ tazmert, ad s-fkeɣ kul lxir. I uɛeggun. Ḥaca yewhem win iḥercen. Ad s-yini nekk ḥerceɣ, ur ɣriɣ, ur ṣeḥḥaɣ ara. Wihin d aɛeggun atan am yilef. Nekk ẓriɣ lbaṭwar deg Uqbu, yiwen znuzayen akka aksum, ttceyyiɛen-t ar ṣṣeḥra, ar les casernes akkit. Eba win i irefden akken ar ikumya, ilsa les bottes, ablul-is, tablult-is, ur tkeččem ara deg les bottes. Yalmi i tt-igzem. Acuɣer iqwa mačči d kra? Agenduz ad t-gezmen ɛla sin, iwezzen aqenṭar u neṣṣ, yiwen ukartyi kan, irfed-it weḥd-s. Ẓriɣ irfed lḥeyya aqenṭar u 80 u 60 weḥd-s, yami d-ffɣen idammen deg wanzaren-is. Yami d-cercer deg wayen, eh? Ad tafeḍ lɛibad, c'est un promoteur, idrimen, les entrées, les soupes de poisson, la bouillabaisse, ad tafeḍ itergigi. Mačči d lmakla, mačči xud ma aɛṭak Allah. Ya acu kan, ya Rebbi, ttaxreɣ. Allah, akka yella lḥal. Tidet, tidet. Dar iẓawaliyen ad tafeḍ idmawen-nsen zeggaɣit, newwren akkit, ufayit. Mačči d taẓawalit kan, ma d nniya, lɛebd iṣfan. Tidet. Yiwen ɣur-neɣ d aẓawali, d ameksa. D ameksa, deg wasmi d-ikker d ameksa. Ikess même tiɣeṭṭen n taddart, ajemmuɛ i s-qqaren. Cwiya, cwiya kan s tqudert kan akkit, iɛac kan akka s uyefki, aɛqayen tazart, ayennat. Ya armi d taggara-agi, yesɛa-d mmi-s, ceyyɛen-as-d bacu anda i kettben akkenni, iruḥ ar Marikan. Mmi-s-agi. Iceyyeɛ-as-d 400 melyun. Iwweḍ-d yiwen Iɛeẓẓugen, ini-asen wid ma nnas d wihin. Yeɛna-t, ini-as ma d kečč i d xlifa, ini-as d nekki. Awi-d lekwaɣeḍ-ik. Ini-as anaɣ d lxir. Ini-as ad ṭilleɣ kan ad k-d-fkeɣ idrimen i d-iceyyeɛ mmi-k. Iṭṭel lekwaɣeḍ, yufa d winna yeɛni. Iḥseb-as idrimen. Iḥseb, iḥseb, iḥseb. yessaweḍ 300 melyun, yekker-d, ini-as, "Wellah, ma tɛawed-as." Ini-as, "Wigi ur ttfakka ara, ḥaca ma d asmi." Ini-as, "Am yennayeḍ arma tewwiḍ-ten neɣ acḥal i d-iggran." Ini-as, "Tewwiḍ-ten deg Marikan, ḥader la douane, ḥader l'avion, ḥader imxerḍen." Inwa-yas d dinar i t-id-iwwi deg Marikan. Ara ɛlim ara akk, yeɛni nniya. Atan akk i s-d-ifka Rebbi, ini-as, "Wellah ma terna dduru." Wellah, yami t-ifka i umɣar n taddart. Akka. Ini-as, "Deg leɛmer teẓriḍ ṭṭbiɛa am tagi." Subḥan Allah. C'est un berger. Parce que d nniya. D lexliqa tazedgant. Ulac tiḥila. Amek ur irebbeḥ ara wergaz am wagi? Ceyyɛent lmaṣwat, nnan-as, "Awi-yaɣ-d 2 kilu n ttmer", iwwi-yas-d 2 kilu n ttmer. Ala, acu txedmem akka s umesmar, leɛrab, nnan-as, "Ttmer axir", nnan-as, "Ttmer arjun." Issi.